faamalo fetalai faaaloalo. Ua e faapoia ai Lamea paia o le Maota. Ua e sisi foi le atumua o le taeao. Ua e faamanusina lupemua o le faivaivao. Ona faapea lea o se taofi, leaga o lele ua tafa manino ataata o taulelei, ina ua lafoia ataata o le Malo o Fiti e pei o le faatusa o pili pau, ina ua tutonu tutoa le aso. Ua paia lena talaga atoa. Ua susu mai lau susuga le Peresetene, faapea le mamalu o le Komiti. O le afifio lava lea o Tuiavii ma le Usoalii, Vaalai ma le Taauso, ma le nofo a Maopu. A o se maimoa le Faleulu ma Saleaaumua mua, ma laulua nofo a Falelua. O paia ia ma mamalu o le aso, o le faafeagaiga foi lea o Segaula, aua le aso ma le faamoemoe. A fai ifo le fuifui a Tuamafa Filimalae le atutia, ona faatugaloa lea o aliiseu o le tuavao. Ae a laga le mafua a aumamao, ona faatuofeloa lea o tautai o le gataifale. Ou te le vivi tamai le atumaniu, pe tuumasoa aua e faigata paia o Samoa. Aua paia lumamaota o matagi alalua nei, ua toai i ai sui mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ua paia foi ma mamalu tupua ma laoai, e puipui e Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O Tama ma Aiga, o Aiga ma Tama. O paia ia ma mamalu o le aso, tulouna le taeao ma le aso. A o ava nei o ava e le i soona o ia. O ava o velevelega, o ava o aufaeleeleaga. Malie. O ava sa tu faatuaniu i tuamaota ma laoa. O ava sa tofa i maota ae moe i laoa. O ava sa faagasua aua Pule ma Tumua. Ae gasegase. A o lenei ua e tofa faatupu, tofa faatamalii. Ua e tofa faatumua, ua e topule faapule. Ua mafua ai ona tāla measina, ona o lou silasila i la tatou mafutaga. Silafaga maualuga mai a lau susuga i le Pule Sili o Turisi, a o se maimoa i le lavaloa o lo outou ofisa mamalu. Ou te faailoa atu ma lou faaaloalo le aano a tamalii na alii taeao mai ai Tuiavii ma le Usoalii, Valai ma le Taauso ma le nofo a Maopu. A o le usu faaaloalo ia Faleulu ma Saleaaumua ma laulua nofo a Falelua. O lea ua i ou luma Avasii. Ua i ai le lupesina, lua latasi, lua uno le iasa, ua i ai ma avatugase ua mago ona fala. Ma o le a faaauau le pule aua ua lava ma totoe. Tulai se aumaga matalia. Sea le tugase lea o le lupesina, aua se avaleipu le susuga i le Minisita o Turisi. O ava o lo o totoe, o le a fai ma ava oso le ofisa nei. Faafetai le faaaloalo, malo le mauava, ua malie le faaaloalo. Ia manuia le teuila Samoa. Kai, kalai ava. Nei foi tausaga e 2010.